بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Donc, dans la partie qui suit les parties passées, donc le bâtiment portique, donc on entame la modélisation du bâtiment en portique voile, يعني un bâtiment construit par un système de construction mixte portique voile. Donc, mais واش قلنا on complète, donc يعني on prend le même bâtiment portique, on ajoute des voiles. Donc le but, c'est de comprendre les résultats de deux bâtiments et de prouver la limitation de construction par des systèmes de contrevoûtement en portique, surtout pour les bâtiments de grande hauteur comme indiqué dans le code RPA 99 version 2003. يعني le code limite la hauteur de ces systèmes. Donc on n'a pas limité la hauteur, mais on va démontrer que les bâtiments de grande hauteur ont un système de contrevoûtement portique. Donc on doit montrer par résultat le défaut de ce système. Donc أول حاجة واش نديرو قبل ما نديرو، تقدر نديرو نفتحو système اللي فات، يعني نفتحو ال dernier fichier اللي درناه pour يعني ال même bâtiment راح نزيدوها des voiles. Donc ندير open. واش نديرو؟ نفتحو ال dernier bâtiment تاع اللي درنا résultat تاعها الاخر. Donc باش نحافظو على ال fichier هذا يبقى نفسه، واش ندير؟ Donc file، دير save as، يعني نحفظو باسم، يعني ال fichier هذا يبقى وهذا نحفظو باسم، بحيث نديرو bâtiment portique voile. Donc portique voile كلشي لاصق. Donc هذه خلاص هذه، ومن بعد juste نزيدو les voiles. Mais قبل ما نزيدو les voiles، انا برك كملاحظه برك هذيك في ال site تاعنا اللي درناها sur YouTube spécialement، donc تبدل الاسم تاعها ولا cours SAP 2000 master deux génie civil université d'Adrar. Donc هذه ال site تلقاو فيها كامل les vidéos اللي درناهم في donc في les cours هذو. Donc كي نديرو حنا كي نشوف OK هنا نشوفو كامل les vidéos نتاع la chaîne. Mais اذا نحبو نشوفوهم بطريقه منظمه، يعني كل bâtiment وحدها، واش نديرو؟ نروحو playlist. Donc playlist هنايا كي تكليكي playlist تلقى les vidéos. Donc ال sujet 1 هذا toujours sujet 1 هذا نهضرو على la limitation des systèmes de construction portique. Donc sujet هذا bâtiment portique voile et bâtiment portique. يعني كي نكليكو par exemple اللي درناهم قبل bâtiment portique نلقاو كامل les vidéos هنايا. Donc هاي هنايا bâtiment portique voile، حنا دروك هذا هو اول فيديو تاعنا، دروك نلقاوه هنايا. وهذه pour le sujet deux، donc هذا خاطي. Donc هنا sujet deux pour un autre sujet. Donc هنايا pour يعني نشوفو هنا كي نديرو OK. Donc هذه تقدر دير تكليكي abonnement هنايا باش t'abonner pour le site. كي نروحو مثلا هنايا OK، عاد نوليو OK OK هنا. Donc هذه pour l'abonnement pour la notification، يعني activer la cloche هذه، يعني تفعيل الجرس pour يعني كل ما كان فيديو جديد يلحقكم الاخر. Pour زيد تكليكي abonnement هنا abonner pour t'abonner la chaîne هذه، يعني l'abonnement يعني الاشتراك. حنا درك نوليو دروك خلاص. نوليو ال SAP 2000 تاعنا، نوليو la structure تاعنا. اول حاجه قلنا نفيريفيوها هي l'unité تاعنا. Donc باش نزيدو les voiles rapidement، باش نزيدو les voiles واش نديرو؟ Donc اول حاجه لازم نديفينيو la section des voiles، يعني ندير define section frame section. ندير انا ما عنديش voile، عندي les poteaux الاخر، mais عندي لا define section property وندير parce que هادي voile c'est area section. Donc هنايا ندير add new section وهنايا ندير نسميه voile، يعني باش نزيد اي حاجه لازم نديفيني la section تاعها. هنا راهي en béton، هنا كي نديرو des voiles نديرو des voiles de 0.15 متر، 0.15 fois 0.15، 0.15. OK ça y est. Donc انا زدت la section des voiles. Donc نبدا نزيد les voiles تاعي. Les voiles تاعي لازم نكون قبل وجدت يعني la disposition، يعني حطيت les voiles تاعي suivant la direction x، suivant la direction y. Donc يعني le choix de la disposition des voiles، le choix c'est selon، يعني لازم يكون عندي une symétrie selon l'axe x، une symétrie selon l'axe y. يعني لازمني كي ندير l'analyse تاعي وندير les modes vibration تاعي في ال mode 1، في ال mode الاخر، لازم ما يكونش، surtout في ال mode 1 ما يكونش عندي، يعني كي تكون mouvement تاع la structure ما يكونش عندي torsion، surtout في ال mode fondamental. في ال mode deuxième يعني لازم اذا كان ما كانش symétrie في la disposition راح يكون عندي torsion. Donc اذا كان ما عنديش torsion يعني راني la disposition الاخر، يعني خير ديما يكون عندي une symétrie selon x، une symétrie selon l'axe y. Donc هذه la disposition هذه اللي خيرناها، mais comment est-ce que هذه juste ولا fausse؟ نشوفوا ال résultat. يعني اذا كان des bons résultats راه نخليوها كيما راهي، اذا كان راح نموديفيو cette disposition. Donc نبدا دروك، انا عندي des voiles selon x، des voiles selon y، لازم نبدا. Donc هنايا، donc هذه نخليوها donc 3D 3D، وهذه نخليوها donc نبداو بال x y، نبداو ب y z. عندنا الطريقة نزيدو des voiles في ال RDC برك، ومن بعد كامل، يعني حنزيدو des voiles كامل في ال RDC، ومن بعد راح نديرو replicate، يعني راح نديرو كوبيهم selon les autres étages. Donc نبدا في هذا في ال y. Donc هنا نشوفو عندي un voile هنا، un voile هنا، يعني un voile هنا في ال deuxième، un voile. شحال ال distance هادو؟ Donc مع justement هنايا donc هنا عندنا كنا عندنا un voile هنا et un voile هنايا. Donc هنا عندي في ال sens، donc عندي un voile هنا ماشي هنا كي تحرك الروج هذا، عندي un voile هنا. Donc كي سيليكسيوني هذا، سيليكسيوني هذا. Donc هنا واش ندير؟ ندير edit extrude، extrude line to area. هنا ندير toujours نخير، لازم نخير voile concentrer، toujours لازم تكون voile la section تاعي voile. ومن بعد هنا ندير un nombre de copies، ندير nombre de voiles ندير un. Donc نديرو suivant واش؟ Suivant y. Donc انا سيليكسيونيت هذا، donc انا عندي voile هنا، donc يعني راه في عكس اتجاه y، راه بال moins moins. شحال la distance هذيك؟ C'est 3.2. تسمى درك يكون عندك les distances à l'avance، c'est 3.2 voile. OK هنا باش نبينوه برك باش يبان لنا. Donc هادي fill object. Donc هذا هو la boîte تاعي. هنا برك غنشوفوه بلي ما كبروه شوية هنا. Donc هادي شوف هذا هو تاع اللي كرينا هنايا، mais هذا راه la face تاعو c'est normal تكون روج، لازم تكون rouge à l'extérieur. انا نسيليكسيونيه ندير assign area renverse local axe 3، OK. Donc يولي روج. كاين نعاود نرجعها كيما هكذا، ça y est. هذا ال voile الاول. في ال Y toujours عندي un autre voile، mais هنا في ال deuxième هذه تكون 4.5. Donc يعني هنا هذا toujours sélectionner، وندير edit extrude line to area، ندير suivant Y، قلنا c'est 4.5. هنا في ال plus خاطر عندي في اتجاه positif. Toujours مين ندير هنا voile، attention voile هكذا، ça y est OK. Donc هذا هو ال voile تاعي suivant Y. Donc Y ثاني من بعد نروحو كاين عندنا deux voiles كيف كيف. Donc نمشيو هذا هذا قبل، donc راني هنا. Donc عندي un voile هنا. Donc في ال poteau 1 2 3 و 4 نبدا ب 3. Donc هنا نشوف نكبر شوية هنايا عندي 1.53. Donc في 3 1.53 وفي 4 في 4 من بعد نشوف شحال. 4 normalement عندي 4 1.53 و 4 هذا 4. Donc نروح ال poteau هنايا ماشي هنا هنا هادي parce que هذا هنا. Donc هذا poteau 1 2 3 3 هذا un positif، قلنا هذا 1.53. Donc ندير هنايا view edit extrude line to area، ندير 1.53 positif، ندير voile هنا هذا وهذا نديرو 4 extrude edit extrude line to area، هذا toujours voile، هذا c'est 4 c'est 4. هنايا numéro 1 هنا ما نديروش delete source object، toujours هذه تبقى ماشي مكوشي décocher هذه، parce que كان تكوشيها لازم راح يسيبريمي ال poteau تاعنا. C'est OK. Donc هذا شوف donc راه داخل l'intérieur. Donc شوفو برك هنا فيريفيو. Donc هذا c'est voile OK. Donc هذا c'est voile OK. Donc في ال Y يبقى لنا un autre voile، هذا في الاخر خلاص بقى لنا غير voile واحد في ال Y في الاخر، mais في ال poteau deuxième يعني معليش poteau هنايا نروحو يعني هذا هو ال voile تاعي. هذا هنا dernier fill هذه نشوفو ولا عندي ال voile هنا في ال deux هذه عندي هنا donc في 7. Donc عندي هنا donc هذا هو. Donc هذا قلنا شحال في ال y؟ C'est normalement 4,5. نشوفو edit, extrude, line to area, ندير 4,5. Mais هنا toujours voile, attention, ما تنساش ال voile هنا. OK, 4,5, c'est juste. هذا في ال y. دروك نروحو ل XZ, la vue XZ. استنى نشوف قبل est-ce que راهي extérieur. Donc هذا قبل ما نفيريفو est-ce que راه extérieur تاع y. Donc هذا نزيدو donc هذا راه مراش extérieur. Sélectionner باش نرجعو ال rouge. Donc assign area, renverse local axis. OK, كيف هذيك صاي. هذه دوك نرجعوها 3D. صاي، دوك قلنا نروحو ل XZ. هذا تولي XZ. XZ نشوفو les voiles اللي عندي à partir XZ. Donc نبدا من هنا في ال XZ، في ال X. Donc درت شفنا ال X. Donc ال X عندي voile هذا c'est 4,35. Donc 4,35 هذا edit, extrude, area, نديرو suivant x, toujours la voile 4,35. Donc 4,35, OK. Est-ce que راه نشعل هادي؟ Est-ce que راه normal؟ Donc 4,35 هذا هو. Donc هيا نرجع 3D. OK, donc عندي قلنا un voile 4,35 ومن بعد عندي un autre voile mais في la file. هذا وين جاي؟ عندي في ال file 1 2 3 4 4 يجيب الموا. شحال la distance؟ 2,82, 2,82. Donc نجي هنايا 1 2 3 4. هذا ماشي هذا donc ندير edit, extrude, line to area. انا ندير moins deux. قبل ما ندير voile هنا moins 2,82. Donc هذا هو ال voile تاعي. Donc هذا نزيدو قلنا في ال sens X. كاين deux voiles. Donc هذا 2,82 واحد 2,63. Donc نزيدو un autre file دروك. نعم هذا 2,63. Edit, extrude, line to area, voile 2,63, 2,63. هذا. وكاين un autre voile في ال poteau troisième، mais هذا 2,82. Donc هذا معندوش، هذا عنده. نديرو edit، extrude line، edit، هاد نبدل هذا، edit، extrude line to area، voile. هذا شحال قلنا؟ C'est 2,63. Ok، وهذا c'est moins 2,82، edit. Donc toujours le voile moins 2,82. هذا ماشي. Donc هادو vérifier، cliquer à droite. هذاك هذا voile، هذا c'est un voile. Donc هنا عندي un autre voile هنا. Donc ال poteau 1، 2، 3، 4، 4. شحال عندي؟ La distance تاعو 3 et 1,45، 3 et 1,45. Donc ال poteau 4. Donc نزيد نمشي هذا. Donc هذا هو ال poteau، قلنا poteau 4، 3، 1، 2، 3، 4، edit، extrude line to area. هذا قلنا 3، 1، وهذا c'est 1,45. Voilà، voilà. Donc يبقى لي deux voiles، يبقى لي voile في الاخر. Donc هذا c'est 3,1. Donc نزيد نمشي هذا le dernier، خلاص، edit، extrude line to area، voile. هذا c'est 3,1. Ok، ومن بعد في ال dernier، خلاص، ال dernier c'est هذا، c'est 3,55، poteau deuxième 3,55، view. Voilà، c'est 3,55. Ok، نقوم به هذا الاخر. هذا شحال؟ C'est voilà. Donc انا عندي كامل les voiles. دروك نشوف برك ال direction تاع les voiles قبل ما ندير replicate. نشعل هادي. Donc هذا لازم نديرلو assign area. Donc ça y est، نفيريفي les voiles extérieurs. كاين هذا، assign ça y est. نعاود نرجع 3D. هاني donc واش ندير؟ ندير select نكوبي، راح ندير replicate تاع les voiles، يعني copie كامل على كامل les étages. Donc select property area section، سيليكتين غير les voiles برك. OK، وندير edit replicate. Suivant ZC306 au nombre 9 fois. OK، صح كامل la structure تاعي فيها les voiles. نفيريفي برك دراك est-ce que juste لا ماشي juste، نشوفو par fil. Donc نبدا هذه XZ donc هذا، donc ندير un voile هنا، donc هذا ما عنديش des voiles. OK، هذه شوفوا برك est-ce que des voiles. Donc هذا donc هذا نروح فيريفيه. OK، donc هذا العكس، هذا la face extérieure. Face intérieure. Donc هنا عندنا هذه donc هي face rouge extérieure، la face mauve intérieure. Donc هذه راهي juste، donc هذه extérieure وهذو l'intérieur، هذه كامل l'intérieur. نشوفو في l'axe، قلنا في l'axe x z. donc عندي واحد هنا، من بعد عندي في ال troisième، donc fil 4 1 2 3 4، عندي 1، من بعد زوج زوج 1 1. donc هذا، donc هذا 1، بعد زوج، بعد كاين زوج 1 1. وفي ال y z donc ال y z قلنا عندنا fil 1 عندي زوج، بعد عندي زوج، ومن بعد عندي واحد في الآخر. donc من بعد عندي زوج، من بعد ملي عندي 1 في الآخر خلاص. شوف هنا OK. donc كي درنا les voiles، الحاجة ال nécessaire واحدة أخرى باش ندير لها ال mesh، ال maillage تاعها. donc ندير all، ندير assign area automatique area match، ندير هذه آخر. أنا ندير soit ندير 1 ولا ندير 0.5. donc 0.5 pour avoir l'exactitude تاع les calculs تاعي، mais يطول شوية في les calculs، في l'analyse يطول شوية، يعني كل ما صغرنا كل ما طول في ال calcul، في l'analyse تاعنا، في ال temps d'analyse. OK خلاص هاي. donc يعني كي نديرو analyse نلقاو ال maillage تاعي، نلقاو des carreaux هنايا. donc la partie qui suit، قبل ما نديرو analyse راح نديرو ال groupage. حنا درنا les groupes الخطره اللي فات، كي ديفينينا les groupes، ديفينينا les groupes 1 حتى ل 10، بصح هذا pour les poteaux، راح نديفينو pour les voiles. يعني pourquoi les groupes هادو؟ قلنا pour avoir les forces globales تاع par exemple كي نديرو groupe GP 1، يعني في chaque poteau كاين des efforts. كي نديرو groupe يعني هو نقولو بلي دير la somme تاع les efforts internes في كامل les poteaux، يمدلي un seul résultat. donc هذا هو ال but تاع les groupes هادو. donc نبدا دروك نديرو les groupes pour les voiles، pour grouper pour les efforts في les voiles، يعني يجمع لي la somme تاع les efforts في les voiles، mais chaque étage وحده. donc نبدا هنايا اول حاجه باش نسهل الحساب، نسهل ال calcul تاعي، غادي نديروها x y. donc غادي نحيوها الاخر، هادي l'objet extrude view، غندير frame not view voile not view. هادي donc نروحو، donc غادي ندير assign، donc نديرو حنا z égal zéro، égal zéro. donc هادي باش نسيليكسيوني غير les voiles برك. donc هادي نديروها en 3D، معليش، mais واش نبينو فيها؟ نبينو فيها غير les voiles برك، نحتاج نبينو فيها les voiles. لازم نسيليكسيوني غير les voiles، ندير edit bien select propriété. donc نسيليكسيوني غير les voiles هنا، وندير edit ولا view show selection only، بيني غير les voiles. هنا نشوف غير les voiles، وهنا نشوف غير les هادو الاخر، les nœuds هادو برك. donc غادي ندير لها نبين فيها un portique، ومن بعد نحب نسيليكسيوني كامل l'étage تاعي. donc ندير view كيما درنا في النقطة اللي فاتت set 3D view، ندير نبين غير un portique x z، هنا ندير zéro. OK هادي غادي نحب نحي هادي في ال object هادي باش يبان لي. donc هادو les voiles، donc ça y est. donc نشوفو les groupes الان واش نديرو. شوفو les voiles تاعي وراهم. باش ندروبيهم. يعني شوف هنا نسيليكسيوني les nœuds de plis تاع les voiles، هنا نسيليكسيوني les voiles. Donc هذا راني في ال RDC. Donc هذا في ال RDC. نبدا اول حاجه ال voile تاعي الاول. Donc كاين في ال sens X و ال sens Y. نبدا بال X. Donc نبدا بال X. Donc ça va مع البداية، من بعد تولي سهلة. Donc هذا عندي un voile هنا، عندي un autre voile هنا. عندي un autre voile هنا. 2 3 4. عندي un autre voile هنا. Un autre voile هنا. Un autre voile هنا. هذا في ال sens X. ال sens Y عندي واحد هنا، واحد هنا. عندي un autre هنا، عندي un autre واحد هنا. Donc هنا برك فيريفيو برك. Donc نسيليكسيوني les voiles هادو، les voiles تاع. Donc هذا كي تسيليكسيوني 3D view، سيليكسيوني juste un fil et سيليكسيوني en 3D. نشوفو هنا par exemple هنا، شوف كامل les voiles de RDC راهم سيليكسيوني. Donc هنا واش ندير؟ ندير assign قلنا group، assign to group، ونديرو add new group، نسميه هنا G groupe pour le voile GV1، groupe voile 1. OK خلاص هذا ال groupe. نروحو هنايا toujours، نطلعو هنايا، نروحو Z égal 306. هذه نديرها view set 3D view X Z 0. Donc هذه droite هنا toujours نفس الطريقة نعاودو pour les autres voiles. يعني شوفوا راه ال voile تاعي، نسيليكسيوني les plis تاع les nœuds تاع les plis تاع les voiles، نسيليكسيوني les voiles تاعي، واحدة في X Y، واحدة في X I Z، Z V en vue de 3D. هنا juste باش نفيريفيو برك le groupe 6. Select G6. كان نسينا un voile. Ça y est, ok. هذا نسينا un voile هذا. نديرو assign to group replace G6. Ok. هنا نشوفو 7 select V5. Donc 5 راه juste. نزيد 4. Donc le 8. View 7 3 D view. Donc هذا 8 toujours نديرو les voiles تاعي. عندي واحد هنا واحد هنا مطر هنا مطر هنا مطر هنا مطر هنا. مطر سين كذا c'est 8. Non, ben, c'est trop cons. بقى لنا un seul groupe, donc le G8 10, donc rapidement. ماهوش هنا. OK, donc كملنا les groupes. Donc نعاود نوليو هنا 3D. Donc نعاود نبينو la structure تاعنا. هاديك كيف edit view show all. Donc xz donc هنا كملنا donc la structure تاعنا، كملنا الاخر. يبقى لنا نديفينيو les sections 4, définition section 4. Donc حنا عندنا section 4 pour les groupes de poteaux, نزيدو section 4 pour les groupes de voiles. Donc les sections 4, c'est-à-dire est-ce que pour GB 1 section 4 S4 GB1. Donc غادي ندير copier, ندير pour GB1 le type de force راح يمد لنا هنايا, c'est يبدا les efforts normal, l'effort tranchant, l'effort torsion, les moments. ما يبدلش العام الاخر. OK, نزيد عندنا section 4 de GB2. OK. 3 4 5. 7, 1 GB. 8. 9. Et enfin 10. أنا برك شوفو 10 راه ماش منظم. GB 10 نشوفو 1 بعد 10 ومن بعد 1. donc هاد حنبدلو ال nom تاعو باش يولي هو الآخر اللي 1 بعد 2 3. حنا نخيروه هنا معليش، نديرو 10 10 10. راح نشونجيو الاخر. OK donc نروح define. ديري بلي فوا درني هادي واش درنا 10. donc design GB 10 10. OK نروح ندير define group. هادي GB 1 GB 10 هادي باش تولي 1 2 3 4 10 تولي هنا. واش ندير هنايا 10 modify show ونزيد لها un autre ville باش تبدل الاسم تاعها برك. OK دروك نشوفو هنا les B 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. حتى في ال résultat ساعدنا باش نلقاو ال résultat مرتبين. donc هنا رانا كملنا دروك l'insertion la partie des voiles. واش يبقى لنا؟ اقصى سما كملنا كلش. Donc واش يبقى لنا دروك c'est هنا برك نفيريفيو برك la partie dynamique est-ce que رانا ما درناها ça y est fonction. هادي ça y est OK. ودرنا ال load case هادي statique X هادي نشوفو نفيريفيو برك. donc ça y est درنا بي اي ا ولا اي X ça y est وال Y ça y est suivant U 2 ça y est 2 10. دروك نديرو file save، نديرو analyse cette analyse تخيرو هادي 3D. درنا ال match ال maillage، بقالنا غير analyse cette analyse ماشي هادي. donc analyse run، هي نروحو هنايا run analyse. donc نديرو run ونستناو يدير l'analyse ونشوفو les résultats تاعنا. هنا bien sûr يدي وقت على خاطر ال maillage تاعنا درنا 0.5، donc يدي وقت شوية في ال calcul. كل ما صغرنا ال maillage كل ما كتر داك les calculs يكونو trop longs. Normalement ça y est, analyse complète. درك حنا باش نشوفو باك نفيريفيو غير les périodes، من بعد نشوف، من بعد تكون حصة أخرى pour la vérification تاع les conditions de RPA. Donc نشوفو لهنايا display show table. شوفو هنايا structure output modal information، نديرو période and الاخر، نديرو participation des masses modales، modal participation masse. شوفو برك les périodes. Donc c'est عندي 0.48 9 0.43 0.44. Donc هادو pour les périodes نقدر نلقاهم هنا كيف كيف. و les participations des masses modales، donc يعني في sens x، donc في ال mode 5، donc atteindre 90% تاع les réponses تاعها في كنا في 5، في زوج في 5. Donc les résultats sont bons. Donc راح نشوفو ان شاء الله في الفيديو الجاي la vérification des conditions de RPA كيما شفنا مع le bâtiment portique. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.